איז די שיעור איז לעילוי נשמת ארי'ס ברודער שלמה דוב בן אברהם אלעזר. האלט מען אין שמואל פרק י ב, די קאנטעקסט איז אז ס'דא א קעניג, אין אנהייב די עולם איז נישט געווען אזוי אימפרעסד מיט די קעניג, די עולם איז נישט געווען אזוי עקסייטעד מיט די קעניג, יא ער איז אהיים געגאנגען, אפאר חברה האבן אים נאכגעשריגן, מען האט אים נישט געברענגט קיין מתנות, ער איז געווען שטיל, פיין. און. ווי אלט איז ער געווען ביי ווען מ'האט אים געזאלבט? קיינער ווייסט נישט. נישט נאר קיינער ווייסט נישט, עס שטייט אין די פסוק. און נישט נעקסטע פרק, יא נעקסטע פרק הייבט זיך אן בן שנה שאול במלכות, ער איז געווען א יאר אלט, סאו עס מיינט נישט ער איז געווען א יאר אלט, ס'איז ס'זעט אויס ווי ס'פעלט די ווארט בן שלושים שנה בן ארבעים שנה, רייט? עפעס פעלט דארט, עפעס א ווארט. ניין די שאלה איז ווי אלט ער איז געווען, איך האב געפרעגט ווי אלט ער איז געווען. ניין איך רעד אין אנהייב אין פרק סוף פרק י'. איז אה אקעי א שאוט אוט שלומי איז אנגעקומען צו אונזער נביא שיעור. אקעי. על כל פנים, יעצט האלט מיר דא אז כלל ישראל האט האט א קעניג. און אנהייב האט די עולם נישט גענומען די קעניג סיריעסלי, די קעניג אליין האט זיך נישט גענומען סיריעסלי. און נאכדעם איז געווען א גרויסע מלחמה, די מלחמה פון יבש גלעד. און נחש העמוני איז געקומען, און נחש העמוני האט מלחמה געהאט, און שאול המלך האט געפירט כלל ישראל צו א ריזאונדינג וויקטארי, און די עולם איז געווען ממש אינוואלווד, די עולם האט געזאגט פאר שמואל נאכדעם, שמואל זעצט זיך אויס געווען ערגעץ אויף די סין, די עולם זאגט פאר שמואל, די איינער וואס זאגט אז, די עולם זאגט פאר שאול, אז איינער וואס זאגט אז שאול ימלוך עלינו, געב מיך אים און מ'וועט אים הרג'נען. שאול זאגט ניין, דא זעסט דא איז שאול שוין נישט שטיל. ווען זיי האבן אים געזאגט זיי ווילן זאל מזלזל זיין דארט איז ער געווען שטיל, אבער דא ווען מ'האט געוואלט הרג'נען דעם מודה במלכות האט ער געזאגט ניין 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 לאז, היינט גייט קיינער נישט שטארבן. שמואל האט געזען די עולם איז אזוי פאר די זאך, מ'גייט מאכן נאך א קאראנעישן, היות די עולם איז אזוי ווארעם פאר די זאך, די עולם איז פאר שאול, גייט מען מאכן נאך א סערעמאני, מען גייט ממליך זיין שאול נאכאמאל, מען איז געגאנגען קיין גלגל, מען האט ממליך געווען שאול, און ס'איז געווען א געוואלדיגע שמחה, וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד, אזוי ענדיגט זיך פרק י א. פיין. סאו יעצט, בעצם האט זיך שמואל'ס קאריער אלס א שופט געענדיגט. ער האט, ער איז געווען דער וואס האט, ער איז געווען דער שופט, ער איז געווען דער וואס האט האט געזאלבט שאול, ער איז געווען דער וואס האט ממליך געווען שאול פאר די עולם, ער האט געהאלפן שאול לאמיר זאגן מיט זיין ערשטע סטעפס, יעצט די גאנצע עולם איז שוין דארט, מען האט שוין מחדש געווען די מלוכה, שמואל גייט זיך געזעגענען פון כלל ישראל. יעצט ווען שמואל געזעגנט זיך פון כלל ישראל, נישט נאר שמואל אלס א מענטש געזעגנט זיך פון כלל ישראל, די הנהגה פון נבואה גייט זיך געזעגענען פון כלל ישראל, ביז יעצט האט זיך כלל ישראל געפירט דורך גאנץ תקופת השופטים דורך די הנהגה פון נבואה, דורך די הנהגה פון די שופטים אז כלל ישראל האט האט געזינדיגט און זיי האבן תשובה געטון, זיי האבן נאכאמאל געזינדיגט נאכאמאל תשובה געטון, יעצט כלל ישראל וויל זיך פראטעקטן קעגן דעם, און און יעצט גייט זיך, יעצט ענדיגט זיך תקופת השופטים, פיינעלי, מינינג, אונז זעמיר שוין אפאר פרקים אין די, אין די טשעינדזשעס וואס ס'קומט, יא, ס'קומט א מלך, ס'קומט דאס, יעצט איז עס דאן, יעצט שמואל זאגט גוד ביי, הי סטעפס עסייד און שאול נעמט אים איבער. דאס איז די מעמד דא, ס'איז אין גלגל, נאך די התחדשות המלוכה, נאך די עולם האט געפארטיט פאר אפאר טעג אז מ'האט א נייע קעניג, פיין, געט איט דאן וויט, יעצט שמואל האט זיך אויפגעשטעלט און ער גייט זיך געזעגענען, יעצט איז נישט סתם זיך געזעגענען, אזוי ווי משה רבינו ווען ער געזעגענט זיך מיט כלל ישראל, אזוי ווי יהושע בן נון ווען ער האט זיך געזעגענט מיט כלל ישראל, זיי האבן זיך געזעגענט מיט דעם אז איך גיי, אבער פארגעס נישט וואס איך האב ענק אויסגעלערנט, פארגעס נישט די ברית וואס מ'האט געמאכט מיט די אייבערשטער, פארגעס נישט וואס מ'האט אלץ געלערנט, פארגעס נישט וואס מ'האט געטון, אין הכי נמי איך גיי טאקע אוועק, אבער דאס, פיין, סאו לאמיר זען, ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי בקולכם, לכל אשר אמרתם לי, איך האב אלעס וואס איר האט אונז געזאגט האב איך ענק אויסגעהערט, ואמליך עליכם מלך, און איך האב ענק געגעבן א מלך, און איך בין נישט העפי וועגן דעם, און ענק ווייסן ווי אזוי איך פיל וועגן דעם, ועתה הנה המלך מתהלך לפניכם, קוק, דא האסטו א מלך, האסט געבעטן פאר א מלך, האסטו, נא דיר א מלך. ואני זקנתי וסבתי, איך בין געווארן זייער אלט, ובני הנם אתכם, מיינע קינדער זענען אויך מיט ענק. וואס איז די מינינג פון די קאמענט איז א גוטע שאלה. למאי נפקא מינה? קען זיין ובני הנם אתכם איז אביסל ווייטאג. די שמואל האט נישט געהאלטן זיינע קינדער זענען געווען אזוי שלעכט קען זיין. די עולם האט האט טענות אויף שמואל אז בניו לא הלכו בדרכיו. קען זיין שמואל האלט בני הנם אתכם זענען יא עפעס ווערט, זענען שופטים מען קען גיין מען קען גיין עפעס לערנען פון זיי, זענען נישט סתם זענען נישט שלעכט. עטס האלטס בסדר זענען נישט אזוי ווי מיך אבער זענען נאך דא. סאו יעצט איך גיי, איך בין אלט, מיינע קינדער זענען נאך מיט ענק, ואני התהלכתי לפניכם מנעורי עד היום הזה, און איך בין געגאנגען פאר ענק, איך האב ענק משמש געווען, איך איך האב ענק איך האב ענק שופט געווען, איך האב ענק איך בין געווען דא פאר ענק מנעורי, יא, שמואל, די זאך וואס איז פון שמואל, שמואל איז נאך פון ער איז א קליין, ממש א קליין יונגעלע, איז ער אין די ספאטלייט, ער איז דא צו ער איז משרת את השם לפני עלי, מדן ועד באר שבע ווייסט יעדער איינער אז שמואל איז ויגדל שמואל, ויגדל שמואל צוזאמען מיט כלל ישראל, יא שמואל וואקסט אויף די גאנצע עולם האלט מיט מיט אים, און זאגט ער מנעורי עד היום הזה בין איך דא געווען פאר ענק, הנה, הנני, איך בין דא, ענו בי, זייטס מעיד אויף מיך, נגד השם ונגד משיחו, די אייבערשטער איז דא, זעט זיך אויס, כ'ווייס נישט צו די ארון איז געווען דארט, אבער ס'איז געווען א מקום קדוש ווייל די ארון איז געווען דארט אמאל פארדעם, ס'קען זיין וועגן דעם איז עס לפני השם, ונגד משיחו, און די משיח השם, ווער איז די משיח השם? שאול. שאול די נייע קעניג איז די משיח השם, ער איז געזאלבט געווארן דורך דאס, איז ענו בי זייטס מעיד דא אין די פרעזענס פון די אייבערשטער, אין די פרעזענס פון די משיח פון די אייבערשטער, זייטס מעיד, את שור מי לקחתי, וחמור מי לקחתי, ואת מי עשקתי, את מי רצותי, ומיד מי לקחתי כופר ואעלים עיני בו ואשיב לכם. איך האב דא איינעם אמאל בא'עוול'ט, איך האב אמאל איין גענוצט עפעס איינעמ'ס געלט און זיי האבן געזען אז שאול מיט די נער ווען זיי זוכן וואס צו טרעפן, דארפן זיי, זיי מיינען אז זיי מוזן עפעס געבן פאר די פאר די רועה, יא? און זיי זוכן זיך געלט, דא זעט מען למעשה שמואל נעמט נישט קיין געלט, כ'האב אמאל גענומען, איך האב אמאל, כ'האב ענק אמאל גענוצט פאר מיין פלעזשער, ענק ווילן מיך אזוי שטארק ריפלעיסן, איז לאו דווקא מיך פערסענעלי אלס א מענטש, ענק ווילן אזוי שטארק, דא דא ליגט א טיפע מוסר, איך האב ענק אמאל אויסגענוצט? איך האב אמאל גענומען עפעס פון ענק? איך בין דא געווען א גאנץ לעבן אלס א פאבליק סערווענט, איינער זאל זיך אויפשטעלן און זאגן דא אויב איך האב אמאל בא'עוול'ט. את שור מי לקחתי, איך האב גענומען דיין אקס, איך האב גענומען דיין אייזל. את מי עשקתי, איך האב איינעם בא'גנב'ט. את מי רצותי, רצותי מיינט די זעלבע זאך ווי עשקתי, איז אויך בא'גנב'ט, בא'עוול'ט. ומיד מי לקחתי כופר ואעלים עיני בו, פאר וועם האב איך גענומען שוחד כדי אוועקצוקוקן? זאגטס מיר, ואשיב לכם, איך וועל עס צוריקגעבן. ווי זעט מען דא אז ער האט נישט גענומען קיין פדיון? ס'איז נאכאמאל, ס'קען זיין, ס'שטייט דא אז ער איז נישט דא, ער האט נישט ער האט נישט געהאט קיין טובת הנאה, וואס ליגט דא בעצם איז, כ'האב נישט געהאט קיין טובת הנאה פון אים. כ'האב גארנישט, כ'האב גענומען דיין אקס, כ'האב גענומען דיין אייזל, נאכאמאל ס'קען זיין ער קען בעצם נעמען איינעמ'ס אייזל אמאל, יש לעיין בזה. כ'האב גארנישט גענומען, איך האב נישט, כ'האב גארנישט גענומען פון ענק. זייטס מעיד, איך וויל, און אויב נישט, שטעל זיך אויף, כ'וועל זיך צוריק געבן. דער רד"ק ברענגט אין זיין טאטע א אנדערע טייטש, ואעלים עיני בו מיינט, דו ווייסט וואס, האסט מורא, איך גיי נישט קוקן, אויב איינער האט מורא זיך אויפצושטעלן האט מורא אז איך גיי, איך גיי נישט קוקן, איך גיי אוועק פאר פינף מינוט, אויב איינער האט א טענה, איך קום צוריק לאמיך הערן. ואעלים עיני בו ואשיב לכם, און איך געב עס צוריק. בעצם איז דאס א הקדמה. סיי ער וויל דא אוועקגיין ער וויל מסביר זיין פאר כלל ישראל, ער וויל קלענסן זיין נאמען, זיין רעפיוטעישן בעצם, אבער נישט זיין רעפיוטעישן, די רעפיוטעישן פון די פון די סיסטעם פון די נביאים, אז די נביאים זענען נישט דא ענק אויסצונוצן, די נביאים זענען דא ענק צו העלפן, ענק צו באגלייטן, ענק אויסצולערנען דבר השם, און און די קאנטראסט צו דעם איז די קעניג בעצם וואס גייט ענק אביוזן, און מיט דעם אלעם ווילן ענק די קעניג, דא ליגט דאס איז בעצם די מוסר, מצד שני ליגט דא א מוסר אז באלד גיי איך ענק אנשרייען, איז פאר איך גיי ענק אנשרייען לאמיר עסטעבלישן אז איך בין אין די פאזישן איך בין קלין, אסאך מאל איינער שטעלט זיך אויף און ער געבט מוסר, איז די מחשבה איז און דו יא? איז ערשט לאמיר עסטעבלישן איך יא. ער זאגט אזוי איך גיי, ביי ביי. איינער האט דא טענות? איך בין געווען ערליך, איך האלט אינמיטן די שיעור דא, יא איך בין דא. בסדר? איז די ערשטע זאך איז יא, אויף מיך האסטו נישט קיין טענות. איך האב געטון מיין דזשאב, ווען איך בין א קינד ביז יעצט, זעכציג יאר, איך ווייס נישט וויפיל יאר, איך באדין ענק, איך גיי, איך האב נישט גענומען פון קיינעם גארנישט, איך בין קיינעם גארנישט שולדיג, איך האב קיינעם נישט בא'עוול'ט, קיינער האט נישט קיין טענות אויף מיך. וואס האט די עולם געזאגט ויאמרו לא עשקתני ולא רצותני ולא לקחתי מיד איש מאומה האסט נישט גענומען פון קיינעם גארנישט. ויאמר אליהם עד השם בכם די אייבערשטער זאל זיין עדות אויף דעם ועד משיחו היום כי לא מצאתם בידי מאומה די אייבערשטער און די משיח זענען ביידע עדים אז איך האב ענק נישט גענומען און נישט געטאטשט און נישט אביוזד און נישט גארנישט. ויאמר לכאורה ויאמר איז לשון יחיד, אדער מיינט ויאמרו יעדער האט געזאגט עד, אדער ויאמר גייט ארויף אויף שאול, אדער ויאמר גייט ארויף אויף די אייבערשטער, איינער פון די דריי אדער אלע דריי. עד. פיין. עסטעבלישט. עסטעבלישט אז שאול האט נישט גענומען פון קיינעם גארנישט. און מיט דעם קען ער בעצם אוועקסטעפן, דאס איז די הפטורה פון פרשת קרח, ווייל משה רבינו, משה רבינו זאגט ביי נאך די מעשה פון קרח ועדתו איז דאס וואס משה רבינו זאגט, פארוואס פארוואס זענען זיי אפסעט מיט מיין לידערשיפ, איך האב אמאל גענומען עפעס פון איינעם? דאס איז ממש די זעלבע לשון, שמואל פערעפרעיזד משה רבינו, ממש ממש א ענליכע לשון. אה, יעדער האמער כדי דורך נו, לא חמור אחד לקחתי, יא. איז לאמיר זען וואס איז די לשון דא. ויחר למשה מאוד, ויאמר אל ה', אל תפן המלכותם, הער נישט אויס די די דאס, לא חמור אחד מהם נשאתי ולא הרותי אחד מהם, כ'האב גארנישט גענומען, כ'האב נישט גענומען קיין, כ'האב קיינמאל נישט גענומען פון זיי גארנישט, זענען סתם רשעים, וואס וואס האבן זיי טענות אויף מיין אויף מיין הנהגה? און דאס איז בעצם דא שמואל שטעלט זיך אוועק און ער זאגט, ענק האבן גענומען, מיינינג קוק יעצט, יעצט איז דערנאך, בסדר איך קום ענק שוין נישט זאגן קיין מוסר, מיינינג איך קום ענק נישט פרובירן אפצורעדן פון די מלך, די מלך זיצט דא, און איך זאג עס אין פראנט פון אים. ענק האבן בוחר געווען א סיסטעם וואס גייט נעמען און נעמען און אביוזן און נעמען דיינע קינדער און נעמען דיינע טעכטער, נעמען דיינע פעלדער, נעמען דיינע פירות, נעמען דיינע עבדים, דיך, אלעס! נעמען און נעמען און נעמען און נעמען. איך האב נישט גענומען און נישט גענומען און נישט גענומען און נישט גענומען. דאס איז די. וואס? קעניג מוז יא. איין קעניג מוז נישט. א סיסטעם פון קעניגן גייט גייט אביוזן. נישט דא וואס צו רעדן. און דאס האבן ענק בוחר געווען. פיין. איז ערשט האט מען עסטעבלישט אז שאול אז שמואל שמואל האט געטון זיין דזשאב טו די פערפעקשאן. ער האט ערליך באדינט כלל ישראל, ער האט זיי געפירט, ער האט גארנישט גענומען דערפון, ער האט גארנישט געהאט דערפון. דאס איז די ערשטע זאך. פיין. יעצט גייען מיר ווייטער. ויאמר שמואל אל העם, השם אשר עשה את משה ואת אהרן, די לשון פון די גאנצע דרשה פון שמואל איז אביסל מגומגם. ס'איז אביסל מגומגם, מיינינג ס'איז נישט פאלישט. און איי'ל פוינט איט אוט ווען מ'גייט עס אדורך, אבער ס'איז זייער נישט, ס'איז נישט פאלישט. איך מיין אז ס'ליגט אין דעם אביסל עס איז דאס איז די געטיסבורג אדרעס, ווען דו הערסט זעסט די געטיסבורג אדרעס, דו טראכסט צו זיך, קיין נארמאלע מענטש רעדט נישט אזוי, רייט? מיענינג דאס איז א דרשה וואס יעדע סיליבל איז אויסגעארבעט, יעדע נאון מיט יעדע ווערב, יעדע סענטענס איז פערפעקט, ס'איז גארדזשעס, יא? אבער וועגן עס איז אזוי גארדזשעס איז עס טרוקן, קאלט, דיסטענט, און פעיק, רייט? ווען דו הערסט איינעם זיך אויפשטעלן אזוי רעדן, און ער קומט אן מיט אזא דרשה און יעדע ווארט, שמואל דא ווען ער רעדט, די עצם זאך אז די דקדוק שטימט נישט אין די גאנצע דרשה, לדעתי איז מעיד אויף דעם אז ס'קאכט זיך אין אים. מיענינג ס'איז דא דא בעצם א א א א א א טארנעידא, א האריקעין פון עמאושענס. ווייל ער גייט זיך דא געז ער האט דא באדינט כלל ישראל, זיי האבן אים ביטרעיד. זיי האבן אים ביטרעיד אלס א מענטש, זיי האבן אים ביטרעיד אלס וואטעווער הי סטוד פאר. מיענינג איך האב מחנך געווען כלל ישראל, איך האב אזוי, איך האב אים געברענגט צו ריזיגע מדריגות אין עבודת השם, זיי האבן אפגעלאזט די עבודה זרות, איך האב אים געברענגט צו וויקטאריס אין מלחמות, איך האב אים געברענגט, איך האב אים צוזאמגעברענגט אלס א נעישאן, און זאכן וואס איז נישט געווען פארדעם, און נישט אין עלי'ס לידערשיפ, נישט אין תקופת השופטים, שמואל האט בעצם אינטראדוסט די תקופה פון די מלוכה אין די סענס אז ער האט שוין צוזאם אנגעהויבן צוזאמברענגען כלל ישראל, ער האט געטון אזויפיל זאכן און זיי האבן אלעס געוואלט מוותר זיין ווייל זיי האבן געוואלט זיין אזוי ווי די נעיבער. אונז וויל מיר אויך א קעניג. און דאס אלץ סיי די רוחניות'דיגע חשבון סיי די אלעס דא איז איז אשר למשל אשר עשה את משה ואת אהרן קאם אן וואס מיינט אשר עשה את משה ואת אהרן? מען מאכט מענטשן? כאילו אשר עשה את משה אשר בחר במשה ואהרן אשר שלח משה ואהרן עשה איז א פאני לשון אבער מען קען עס נוצן פיין השם אשר עשה את משה ואת אהרן די אייבערשטער וואס האט געמאכט משה ואהרן האט אים געשיקט פאר ענק און האט זיי בוחר געווען אז זיי זאלן ענק ארויס פירן און ארויסנעמען פון מצרים, ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים. אויכעט, השם וואס? יא? וואס? אפילו דאס פעלט מיר, השם וואס? הייב אן די סענטענס, ויאמר שמואל אל העם, השם! אשר העלה את אבותיכם, און די סענטענס ענדיגט זיך, און די אייבערשטער האט ארויסגענומען מצרים, און וואס? וואס איז וועגן די אייבערשטער? ער האט נישט געזאגט. לכאורה מיינט אז מען שטייט יעצט פאר השם, אדער איך וויל ענק משביע זיין בשם השם. הא? אבער וואס איז די ענד פון די סענטענס? ועתה, גערעכט, אבער איך זאג, ווען ס'וואלט געווען מער פאלישט וואלט ער אנגעהויבן אזוי, ועתה, התייצבו ושפטו לפני השם, וועלכע השם? אשר עשה את משה ואת אהרן במצרים, יא, בעצם אזוי קומט עס, אזוי קומט עס נארמאל. על כל פנים, ועתה התייצבו ושפטו אתכם לפני השם. נו, מיך האט מען שוין געדזשאדזשט, מיך האט מען דן געווען, איך בין ארויסגעקומען גוט. יעצט, לאמיך ענק דזשאדזשן. איך גיי ענק זאגן גודביי, איך גיי ענק דאס, יעצט לאמיר לאמיר זיך געזעגענען. און ס'טויג נישט. עס איז ושפטו אתכם, איך גיי צוזאמען מיט ענק גיי מיר דזשאדזשן לפני ה' את כל צדקת ה' אשר עשה אתכם ואת אבותיכם, וואס די אייבערשטער האט געטון מיט ענק און מיט ענקערע עלטערן, כאשר בא יעקב מצרים, יעקב איז געקומען קיין מצרים, און זענען געווען דארט אפאר הונדערט יאר. זיינע אייניקלעך, ויזעקו און פרעה האט געמאכט, יא עס פעלט די גאנצע אינצווישן, ויזעקו אבותיכם אל ה', און ענקער עלטערן האבן געוויינט צום אייבערשטן, וישלח ה' את משה ואת אהרן, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבם, נישט זיי, יהושע בן נון און אלעזר, וואס זיי זענען זייערע תלמידים און זייערע קינדער, במקום הזה, דא אין ארץ ישראל. וישכחו את ה' אלהיהם, זיי האבן פארגעסן די אייבערשטער. וימכר אותם ביד סיסרא, די אייבערשטער האט זיי אוועקגעגעבן פאר סיסרא, וימכור, יא בעצם כלל ישראל איז די קנין פון די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט זיי פארקויפט, פארוואס? ווייל זיי האבן נישט געטון וואס זיי האבן געדארפט, און די אייבערשטער'ס הנהגה, בעצם דא קומט שמואל ארויסברענגען די גאנצע נקודה דא, די אייבערשטער'ס הנהגה דורכאויס תקופת השופטים איז געווען ווען כלל ישראל האט געזינדיגט האט די אייבערשטער זיי אוועקגעגעבן פאר די גוים, און ווען זיי האבן תשובה געטון האט די אייבערשטער געשיקט שופטים זאלן זיי ארויסהעלפן, און ווילאנג זיי זענען געווען גוט איז געווען גוט, און נאכדעם נאכאמאל געזינדיגט נאכאמאל פארקויפט, דאס איז געווען די סיסטעם פון תקופת השופטים, און פון די סיסטעם לויפט כלל ישראל יעצט אוועק. וימכר אותם ביד סיסרא שר צבא חצור, וביד פלשתים, וביד מלך מואב, דאס איז פארשידענע תקופות, נישט אין קראנאלאדזשיקעל ארדער, די קראנאלאדזשיקעל ארדער איז, ביד פלשתים, ביד מואב, ביד סיסרא, אבער ווייטער, דא איז נישטא קיין חשבונות, יא ער רעדט, ער קאכט, בעצם אלע מפרשים מוטשענען זיך, און איך זאג דאס פארענטפערט די אלע קשיות, ווייל נישטא וואס זיך צו מוטשענען, ער רעדט, ער טראכט, מיענינג ער קאכט אינגאנצן, סאו ס'איז טאקע נישט די קראנאלאדזשיקעל ארדער, אבער ער האט די אייבערשטער געגעבן פאר סיסרא און פאר פלשתים און ביד מואב, וילחמו בם און די אלע שונאי ישראל האבן לוחם געווען קעגן כלל ישראל, ויזעקו אל ה', ויאמרו חטאנו, כי עזבנו את ה', אונז האבן חוטא געווען אונז האבן אפגעלאזט די אייבערשטער, ונעבד את הבעלים ואת העשתרות אונז האבן געדינט די בעל מיט די עשתרות, ועתה הצילנו מיד אויבינו ונעבדך, באשעפער ראטעווע אונז און מ'וועט דיך דינען. וישלח השם את ירובעל, די אייבערשטער האט געשיקט גדעון, גדעון האט געהאט צוויי נעמען, ירובעל און גדעון, ואת בדן, קיינער ווייסט נישט ווער ער איז, ואת יפתח ואת שמואל. אויך נישט די קראנאלאדזשיקל ארדער, און ער רעדט פון זיך אין third person, אבער על כל פנים, אז די אייבערשטער האט אים געשיקט שופטים, די אייבערשטער האט געשיקט גדעון, בדן, חזל זאגן בדן איז שמשון בן דן, עס קען ווייטער שטימען אויכעט, ווייל בדן בן דן, ער רעדט אזוי, גדעון, שמשון, יפתח און שמואל, די אייבערשטער האט געשיקט די שופטים און נאך א באנטש שופטים, אבער דאס זענען די שופטים וואס איז דא גרויסע שיינע מעשות וועגן, און יעדער איינער אין זיין מעמארי ווען מען האט געזאגט ער גייט נישט זאגן די נאמען פון שמגר בן ענת, אדער אהוד בן גרא, אהוד בן גרא יא דא א שיינע מעשה, אבער ער גייט נישט סתם זאגן פון שופטים וואס קיינער ווייסט, ס'איז נישט די גרויסע שופטים וואס יעדער קען, יפתח, יעדער קען די מעשה פון יפתח, יעדער קען די מעשה פון גדעון, א ריזיגע מעשה אפאר פרקים פון גדעון, יעדער קען די מעשה פון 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 שמשון זיכער. איז ער נעמט די פעימאס שופטים וואס יעדער איינער די היראוס וואס כלל ישראל האט געקענט וואס זיי האבן געראטעוועט כלל ישראל פון זייערע צרות, האט ער גערעדט פון זיי, אויך ווייטער נישט אין קראנאלאדזשיקל ארדער, און ער זאגט די אייבערשטער און נישט נאר דעם, ער דערמאנט נישט דבורה, די די סיסרא וואס ער האט פריער געזאגט, דבורה איז געווען דער וואס האט געראטעוועט כלל ישראל אבער נישט געגאנגען ווייטער ענדיגן די די דאס, אינטערעסאנט. על כל פנים איז איז זאגט ער אז ענק האבן געזינדיגט, און ווען ענק האבן געזינדיגט האט די אייבערשטער געשיקט די שונאים, און ווען ענק האבן תשובה געטון האט די אייבערשטער געשיקט שופטים. ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב ותשבו בטח און עס איז געווען גוט. ווען ענק האבן תשובה געטון, ווען ענק זענען געזעצן אונטער די שופטים, אונטער די נביאים, אונטער די הנהגה פון די אייבערשטער, איז אלץ געווען גוט. ווען ענק האבן געזינדיגט איז נישט געווען גוט, יעצט ותראו כי נחש מלך בני עמון בא אליכם, יעצט שמואל סייקאו-אנעלייזט כלל ישראל, כלל ישראל האט קיינמאל נישט געזאגט אז די סיבה פארוואס זיי ווילן א קעניג איז וועגן עני טרעט, זיי האבן געזאגט דו ווערסט אלט, דיינע קינדער זענען נישט דא, מיר גייען נישט דיין וועג, אונז וויל מיר א קעניג, זיי האבן נישט געזאגט פארוואס. יעצט נחש בני נחש מלך בני עמון איז נישט אנגעקומען ביז נאך ביז סאך שפעטער, נישט סאך, איז אנגעקומען נאכדעם וואס איז שוין געווען א קעניג. יא, שאול איז שוין געווען דער וואס האט ארויסגענומען כלל ישראל צו די מלחמה קעגן נחש. זעהט זיך אויס די threat פון נחש וואס looming. יעדער האט געוואוסט אז נחש קומט, נחש גרייט אן א army, און קיינער האט עס פשוט נישט געזאגט, כלל ישראל האט עס נישט גענוצט אלס זייער argument, קען זיין פשוט וועגן שמואל איז נאך דארט געווען און שמואל האט שוין געהאט געוואנען די מלחמה קעגן די פלישתים. ס'איז נישטא קיין סיבה, דאס איז בעצם נישט קיין סיבה, אזוי וואלט געדארפט זיין, נאר זיי זיי האבן געזען אז נחש קומט, און דאס זאגט שמואל אז ס'איז געווען וועגן קיין מורא פון נחש. איי טו תשובה. ותראו כי נחש מלך בני עמון בא אליכם ותאמרו ותאמרו לי לא, ענק האבן מיך געזאגט ניין, כי מלך ימלוך עלינו, ווען איך האב ענק געזאגט אז די מלך קומט מיט די package deal, האבן ענק געזאגט ניין אונז ווילן מיר א קעניג, דער לא רעדט פון די עקשנות, ער זאגט נישט אז ער זאגט נישט אז ענק זענען געקומען מיך בעטן איך זאל מאכן א קעניג, ער רעדט דא פון די תשובה ווען ער האט געזאגט אז נישט, ווען ער האט געזאגט אלע סיבות פארוואס נישט האבן זיי געזאגט לא כי מלך ימלוך עלינו, איז ער paraphrase ט יענע part, ער paraphrase ט די עקשנות, נאכדעם וואס איך האב ענק פרובירט אפצורעדן דערפון האב איך נאך ווייטער געוואלט די קעניג, אבי נישט, אבי נישט איין זאך והשם אלקיכם מלככם, די אייבערשטער איז ענקער קעניג, וואס ברענט דיך, ס'ברענט דיך נחש, וואס ברענט דיך פון נחש, נחש ממית נחש מחיה, וואס האסטו מורא פון נחש, די אייבערשטער איז ענקער קעניג, די אייבערשטער האט געשיקט נחש, זוי ווי גאנץ תקופת השופטים גייט מיט די pattern, די גאנץ תקופת השופטים גייט מיט די pattern, אז אז סיסרא און מלך מואב און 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 פלשתים, די אייבערשטער שיקט די אלע די אלע נביאים מיט דאס, איז גיי וואס איז דא די פראבלעם? די אייבערשטער איז ענקער קעניג, איך בין דא! האסט א פראבלעם נחש קום צו מיך! נישט מצד מיך די מענטש, מצד והשם אלקיכם מלככם. נישט נאר דעם, בעצם ליגט אין דעם א טיפערע נקודה. כ'האב א חבר וואס הייסט יעקב שוהם, האט ארויסגעגעבן א ספר אויף שמואל, gorgeous gorgeous ספר. זאגט א מורא'דיגע נקודה. ער זאגט, ער האט אזא טענה, ער זאגט אז, מ'זאגט ס'איז דא א קעניג, וואס האט א, ס'איז דא א region דארט וואס די קעניג protect, און זיי צאלן אים taxes. פיין, זיי צאלן אים נישט קיין taxes, נעמט ער אוועק זיין protection. יעצט האבן זיי מורא, זיי ווייסן נישט וואס צו טון, גייען זיי גיין בעטן די אנדערע קעניג זאל זיי געבן protection. איז די וואס די טיפשות? די טיפשות איז אז ער גייט דיך אויך בעטן taxes, וואס לויפסטו צו אים? האסט דאך שוין געקענט צאלן taxes צו די ערשטע קעניג. שמואל טענה'ט דא פאר כלל ישראל, וואס איז ענקער issue? פארוואס ווילן ענק נישט דינען די אייבערשטער? ווייל די אייבערשטער איז תובע פון ענק געוויסע זאכן? נו, וואס מיינסטו? דער קעניג וואס ענק האבן יעצט בוחר געווען, ער גייט דיך בעטן סאך מער זאכן, סאך ערגערע זאכן, ער גייט אוועקנעמען דיינע קינדער, ער גייט אוועקנעמען דיינע שפחות, ער גייט אוועקנעמען דיין דיך, ער גייט אוועקנעמען דיינע פירות, ער גייט אוועקנעמען אלעס פון דיך. איז ביסט דאך מחליף פרה בחמור, וואס וואס, דו לויפסט אוועק פון די הנהגה פון די אייבערשטער ווייל דו האסט מורא פון די פאר זאכן וואס די אייבערשטער בעט דיך, דער קעניג וואס דו נעמסט אויף דיך גייט דיך סאך סאך מער abuse ן. און ותראו כי נחש מלך בני עמון בא אליכם והשם אלקיכם מלככם דו נאר דו לויפסט אוועק פון נחש און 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 דו לויפסט אוועק פון די הנהגה פון די אייבערשטער און וועגן דעם ווילסטו א קעניג. על כל פנים אבער דאס האט מען געוואלט און דאס ווילסטו דאס וועסטו באקומען ועתה הנה המלך אשר בחרתם אשר שאלתם יא beautiful וואס מוז ער נישט נוצן די לשון פארוואס מוז ער נוצן די לשון שאלתם ס'איז א pun אויף די מלך'ס נאמען יא שאול דאס איז די קעניג וואס שאלתם איז והנה נתן השם עליכם מלך, די אייבערשטער האט געגעבן א קעניג. איז אזוי, אם תיראו את השם, אויב וועט עטץ מורא האבן, ועבדתם אותו, עטץ וועטס אים דינען, ושמעתם בקולו, און עטץ אויסהערן, ולא תמרו את פי השם, און עטץ נישט מורד זיין אין די אייבערשטער, והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך אחריכם אחרי השם אלקיכם, און אויב דיך מיט דיין קעניג וועלן ביידע גיין נאך די אייבערשטער דעמאלטס וואס? איך ווייס נישט ווייל ער ענדיגט נישט די sentence, ואם לא תשמעו, און אויב דו וועסט נישט אויסהערן, בקול השם ומריתם את פי השם והיתה יד השם בכם ובאבותיכם. אויך א לשון וואס מאכט נישט קיין sense. אבער על כל פנים, ער ענדיגט נישט די sentence, אבער מכלל לאו אתה שומע הן. יא, ער זאגט אזוי, אויב וועט עס דינען די אייבערשטער און דיך מיט דיין קעניג יעדער וועט גיין נאך דעם אייבערשטן, איז גוט, לכאורה, עס וועט אלץ זיין מורא'דיג. און אויב נישט, איז יד השם וועט זיין בכם און דאס איז נישט גוט. וואס איז די אבותיכם אבער? יא, גוטע קשיא. Again, דעיס וועגן דעם זאג איך ס'איז אזוי beautiful ווען מ'קוקט עס אן ווי ער רעדט עס קאכט מען איז frustrated און דאס און ער רעדט וועגן איך זאג זעסט דאך אז ס'קלעבט נישט קיין ווערטער דא און יא ער ענדיגט נישט די תנאי ער זאגט דאך אזוי און דעמאלטס וואס ער רעדט דאך נישט אויס אבער ס'איז אזוי ווי איינער אסאך מאל you have to fill in the gaps וואס באבותיכם מיינט באבותיכם איז א גוטע שאלה איז רשי זאגט אז ס'מיינט וואס? אה אנחנו ואבותינו חטאנו איז אמת אבער איז א וידוי ווען דו ביסט מתחטא לפני השם, אבער דא וואס הייסט יד השם וועט זיין באבותיכם זענען טויט, קענסט גארנישט טון צו א טויטע מענטש, איז באבותיכם קען מיינען כמו באבותי, כמו וואס די אייבערשטער גע punish ט דיינע עלטערן, meaning ס'טוישט גארנישט, דו ווילסט אוועק לויפן פון די אייבערשטער הנהגה, אבותיכם האבן געהאט א פראבלעם פון סיסרא און פון מלך מואב און פון פלישתים, דו האסט מורא דו נישט? נו נו. יד השם וועט זיין בכם אזוי ווי באבותיכם. אדער באבותיכם קען מיינען במלככם, אזוי לערנט די רדק, אז די טאטע פון כלל ישראל איז די קעניג. יעקב שוהם וואס איך האב פריער גערעדט פון, איז האט א האט א א געוואלדיגע דערהער. ער טענה'ט אז ווען ס'איז דא תקופת השופטים, און יעדע שופט איז אן אייגענע תקופה, יא? מיינט אזוי, יפתח'ס קאריער ריפלעקט גארנישט אויף גדעון'ס קאריער, רייט? ס'מיינט ס'איז צוויי אנדערע פלעצער, שבטים, צוויי אנדערע חלקים אין כלל ישראל, ס'האט גארנישט איינס מיטן צווייטן. א מלוכה איז א איז א ליניעדזש, רייט? און ממילא פון אויב די ליניעדזש איז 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 נישט סוקסעספול, איז די עונש אויף די טאטע אויכעט. איז די עונש אפילו אויף די איז די עונש יעדער איינער נעמט מען אראפ ווען דו נעמסט אראפ א א א דור אחר דור יעדער קעניג הייסט בן דוד יא משיח בן דוד יעדער קעניג פון מלכי יהודה איז בן דוד ווען בן דוד איז ווען מלכות בית דוד איז נישט מצליח בעצם רייסט אונטער דוד אויך דו רייסט אונטער די גאנצע די גאנצע מלוכה פון בית דוד איז יד השם תהיה בכם ובאבותיכם דא אויב א מלוכה איז שייך בעצם דן צו זיין די ס'איז בעצם ביסט נישט דן די טויטע זיידע אבער דו ביסט דן די גאנצע די גאנצע ליניעדזש. על כל פנים לאמיר גיין ווייטער. איז בעיסיקלי האסט גארנישט אויפגעטון, ביסט נישט אוועק געלאפן, און ווייטער אויב וועסטו זיין א עובד השם וועט זיין גוט. גם עתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה אשר השם עושה לעיניכם. קוק וואס די אייבערשטער גייט יעצט טון. הלא קציר חיטים היום. היינט איז די קציר חיטים. היינט איז די צייט וואס רעגנט נישט אין ארץ ישראל, אין ארץ ישראל פון פסח ביז סוכות רעגנט נישט, איז יעצט איז קציר חיטים איז שבועות צייט, אקרא אל ה', איך וועל רופן צום אייבערשטן, ויתן קולות ומטר, ער וועט געבן ס'וועט דונערן, ס'וועט רעגענען, ודעו וראו כי יראתכם רבה אשר עשיתם מעיני ה' לשאול לכם מלך, און מיט דעם עס גייט יעצט געשען עפעס מחוץ לדרך הטבע, עס גייט רעגענען אינמיטן די קציר חיטים, און נישט נאר עס וועט רעגענען חוץ לדרך הטבע, ס'איז א קללה, ווייל ענקער ווייץ זיצט אינדערויסן, ס'וועט קאלע ווערן. אבער מיט דעם, איך וויל בעיסיקלי וואשן מיר יעדע וועג זאלסט וויסן אז ענק זענען געווען ראנג, זאלסט וויסן אז ווען ענק האבן געבעטן א מלכות האבן ענק געמיינט אוועקצולויפן פון די אייבערשטער, והשם אלהיכם מלככם, און דאס איז א חטא, און מיט דעם אלעם וואס ענק האבן יעצט א מלך, ענק דארפן תשובה טון אויף דעם, ענק דארפן פארשטיין אז ענק האבן געמאכט א מיסטעיק אז דער קעניג, מיר אונז האבן שוין געשמועסט אפאר מאל אז די מלוכה בעצם איז א גרויסע צורך פאר כלל ישראל. גאנץ ספר שופטים איז א פראבלעם נישט דא קיין קעניג, די פראבלעם איז געווען די עטיטוד, די עטיטוד מוז זיך יעצט טשעינדזשען, דאס איז ער וויל, ער וויל נישט זאל זיך חרטה האבן אויף די קעניג, איטס טו לעיט, שוין דא א קעניג, שמואל גייט, ער געזעגנט זיך, ער וויל נישט דא אויפטון זאגן ניין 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 קום צוריק, איך קום צוריק, אבער איך וויל זאלסט טוישן דיין עטיטוד, זאלסט וויסן אז דו האסט געמאכט א מיסטעיק, דו האסט געדארפט בעטן אנדערש, עס איז טיפער פון, עס איז נאך אסאך טיפער פון דעם. כ'האב א פרענד וואס הייסט אהרעלע וואקסמאן, אונז האבן געהאט א שול, פלעגן מיר רעדן דארט פאר די הפטורה, אונז פלעגן מיר נעמען טורנס, איך פלעג אמאל רעדן, ער פלעגט אמאל רעדן, איז איך געדענק פרשת קרח האט ער געזאגט איז די הפטורה האט ער מסביר מסתם פינף זעקס יאר צוריק האט ער געזאגט א מורא'דיגע דערהער האט ער געזאגט די כלל ישראל דא האבן געזוכט אוועקצולויפן פון די לידערשיפ וואס די אייבערשטער האט אימפאוזד פון שיקן א בעיסיקלי וויאזוי האט די אייבערשטער געפירט די וועלט אין תקופת השופטים מיט דעם וואס ער האט געשיקט א שונא, יא, כלל ישראל האט געזינדיגט, האט ער געשיקט א, האט ער געשיקט א סיסרא, האט ער געשיקט א מלך מואב, יעצט בעצם כלל ישראל האט זיך פראטעקטעד, זיי האבן אויסגעפאפט די סיסטעם, דו מיינסט אז די, זיי האבן אויסגע, זיי האבן אויסגעפאפט די סיסטעם פון השם אלהיכם מלככם, רייט, מיט דאס די אייבערשטער גייט זיין אונזער קעניג דורך דעם וואס ער גייט שיקן שונאים, איך האב יעצט א, איך האב יעצט די איירן דאום, איך האב יעצט א ארמי, איך האב טענקס, איך האב א, איך האב אלעס, קענסט מיך שוין גארנישט טון. זאגט שמואל, ווייסט די אייבערשטער קען נאך טון? רעגן. בסדר, סאו סך הכל די אייבערשטער טשעינדזשד די די וועג, ביז יעצט האט ער אים קאנטראלד מיט ווען יעדע מאל ער האט געזינדיגט האט ער געשיקט א שונא, יעצט זיי זינדיגן וועט קומען א הונגער און גיי פראטעקט דיך פון דעם, קענסט גארנישט טון. איז דאס איז וואס די אייבערשטער און די און דאס איז בעצם א נקודה וואס מען זעט ווייל למעשה נאכדעם וואס ס'איז דא א מלוכה איז געקומען שונאים דא דארט אבער בעצם איז געווען דורי דורות וואס איז געווען שלעכטע קעניגן. יא אבער ס'איז א געוויסע הנהגה, אין הכי נמי למעשה האט די אייבערשטער נישט געטון, ס'איז געווען מלחמות וואס כלל ישראל האט פארלוירן אוודאי אבער אויבן אויף מען זעט נישט אז עס איז נישט געווען די סיסטעם, מיענינג, כלל ישראל האט נישט תשובה געטון ביי די מלחמות, אמאל כלל ישראל געוואונען אמאל כלל ישראל פארלוירן, און לכאורה אוודאי האט עס געהאט צו טון מיט דעם, אבער מען זעט נישט די אייבערשטער געפירט כלל ישראל דורך די די הנהגה, מה שאין כן מען זעט אליהו מיט מיט די הונגער דארט, מען זעט עס איז געווען געוויסע אופנים ווי עס איז געווען, עס איז געווען נישט געווען קיין רעגן. הלא קציר חיטים היום אקרא אל ה' ויתן קולות ומטר ודעו וראו כי יראתכם רבה אשר עשיתם מעיני ה' לשאול לכם מלך. פיין ויקרא שמואל אל ה' ויתן ה' קולות ומטר ביום ההוא ויירא כל העם מאוד די עולם האט זייער מורא געהאט את ה' ואת שמואל פון די אייבערשטער און פון שמואל. ויאמרו כל העם אל שמואל התפלל בעד עבדיך דאווען פאר אונז אל ה' אלהיך ואל נמות אונז וויל מיר נישט שטארבן. כי הוספנו על כל חטאתינו הרעה לנו מלך אונז זעמיר מכיר אונז האבן געטון אזויפיל שלעכטס מיט דעם אלעם דאס איז אויך געווען שלעכט אונז האבן געבעטן א קעניג. ויאמר שמואל אל העם אל תיראו, האטס נישט מורא. אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, אין הכי נמי, איך נעם נישט אוועק, האסט געטון שלעכטס, אך אל תסירו, וואס איז נוגע יעצט און ווייטער איז אל תסורו מאחרי ה', ועבדתם את ה' בכל לבבכם, ולא תסורו, נעם ארויס די כי דא א מינוט, ולא תסורו אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו המה, גייטס נישט נאך עבודה זרות וואס וועלן גארנישט טון פאר ענק, זענען גארנישט ווערט, און לאזטס עס אפ, לאזטס עס אפ איינמאל פאר אלעמאל, וויפיל מאל דארף מען ענק זאגן, לאזטס אפ די עבודה זרות, און ס'גייט ענק גארנישט העלפן, כאילו, און און אויב וועט עטס טאקע אזוי טון, איז די סיבה פארוואס עטס זאלטס, און נאך נאך עטס עס אפלאזן אלע עבודה זרות, זאלסטו מכיר זיין אז די אייבערשטער די אייבערשטער איז נישט דא ענק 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 צו פאנישן, לא יטוש השם עמו, כי לא יטוש השם עמו בעבור שמו הגדול, די אייבערשטער גייט ענק נישט אפלאזן, ווייל ווייל שמו הגדול, די זיין גרויסע נאמען איז רעפלעקטעד אויף ענק, ענק טראגן זיין נאמען, ענק דינען אים, ענק ער איז ענקער גאט, און ממילא די אייבערשטער'ס רעפיוטעישן איז אויך דא אינוואלווד, כי הואיל השם לעשות אתכם לו לעם, ווייל די אייבערשטער וויל ענק מאכן פאר זיין פאלק. גם אנכי, האסט געזאגט אז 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 די עולם איז ויירא את ה' ואת שמואל, אזוי געשטאנען פריער, זיי האבן מורא געהאט פון די אייבערשטער און פון שמואל, איז מצד די אייבערשטער האב נישט מורא. דארפסט מורא האבן פונעם אייבערשטן, אבער זאלסט נישט אוועקלויפן פון די אייבערשטער, פארקערט, עס דינען די אייבערשטער, היות די אייבערשטער איז הואיל אתכם לעשות לו לעם, איז פארקערט, ער וויל ענק זאלן זיין א פאלק, האט ענק געגעבן א קעניג, איז דין די אייבערשטער מיט דיין קעניג. און איך, גם אנכי, חלילה לי מחטוא לה', איך חלילה אויף מיך, איך זאל זינדיגן אזוי, מחדל להתפלל בעדכם, איך ווילאנג איך לעב, איך וועל שוין, I'll step away from my leadership position, אבער איך בין אייביג דא פאר ענק, איך וועל אייביג דאווענען פאר ענק, איך וועל אייביג זיין דא פאר ענק, איך וועל אייביג פועל'ן פאר ענק, איך וועל ענק זאגן נביאות, וואס וועט עטס דארפן, איך בין דא צו העלפן. איך וועל נישט פירן, אבער איך וועל דאווענען פאר ענק, והוריתי אתכם בדרך הטובה והישרה, איך גיי ענק ווייטער געבן זאגן די ריכטיגע וועג. אך יראו את ה' ועבדתם אותו באמת בכל לבבכם. עס איז באמת נישט קיין מאנקי ביזנעס, נישט קיין דזשאוק, דינסט די אייבערשטער באמת, בעצם דאס איז די הנהגה פון שמואל פון אנהייב דינען את ה' לבדו, דאס איז געווען די חידוש וואס שמואל האט געברענגט כלל ישראל צו דינען את ה' לבדו, אפלאזן די עבודה, נישט דינען די אייבערשטער סיי די אייבערשטער סיי עבודה זרות, דין די אייבערשטער באמת, דין די אייבערשטער נאר די אייבערשטער, כי ראו את אשר הגדיל עמכם, קוק וואס ער האט געטון, האסט געזען פריער עס איז געקומען די רעגן אינמיטן די זומער, עס האט נישט געטויגט, די אייבערשטער איז די אייבערשטער איז אפסעט, די אייבערשטער איז אפסעט און זאלסט וויסן די אייבערשטער איז אפסעט, נאר יעצט דארפסטו עס טוישן, נעם דיין קעניג, ואם הרע תרעו, אויב וועט עטס טאקע שלעכטס טון, גם אתם גם מלככם תספו, מיט די ענק מיט ענק ענק קעניג, די אייבערשטער האט נישט מורא פון קיינעם, ער איז דאך גארנישט פראטעקטעד פון גארנישט, אויב עס וועט נישט טויגן, ענק מיט ענקער קעניג וועלן אלע שטארבן, אבער אויב עס וועט זיין גוט, אויב וועט עטס אוועק גיין, אויב וועט עטס אויב וועט עטס אויב וועט עטס מורא האבן פון די אייבערשטער לבדו, און אל תסורו מאחרי ה' ועבדתם את ה' בכל לבבכם, א פערעפרעיז פון קריאת שמע, וואס שטייט דארט ונתתי מטר ארצכם והייתם למלכות, וואס האט מיט די רעגן, יא, ועבדתם את ה' בכל לבבכם, עס דינען די אייבערשטער בכל לבבכם, איז דעמאלטס איז זיין מורא'דיג. דעמאלט לא יטוש ה' אתכם לעם, הואיל ה' לעשות אתכם לעם, די אייבערשטער וויל ענק מאכן פאר א פאלק, די אייבערשטער וויל. די פשט איז אזוי, די אייבערשטער וויל זיין ענקער קעניג, ענק ווילן נישט זיין, השם אלקיכם מלככם, די אייבערשטער וויל זיין ענקער קעניג, ענק האבן נישט געוואלט. אבער מכל מקום, יעצט האבן ענק א קעניג, דין די אייבערשטער מיט ענקער קעניג, און דעמאלטס וועט זיין גוט, און מיט דעם האט זיך שמואל געזעגנט פון כלל ישראל, מצד זיין לידערשיפ, שמואל האט געזאגט גוד ביי. ערשט האט ער געקלערט אים מיט מיט בעצם די ממסד הנבואה אז זיי זענען נישט דא צו טשעפענען און פארקערט, ער האט אוועקגעשטעלט כלל ישראל'ס עוולה וואס זיי האבן געטון אויף די עטיטוד ווי אזוי זיי האבן געבעטן די טאון מיט וואס זיי האבן געבעטן פאר א מלך, דאס איז געווען די גרויסע טענה, דאס איז געווען די גרויסע חטא, אונז האבן שוין געשמועסט אפאר מאל אז דער עצם מלך איז נישט קיין פראבלעם, די עצם מלך איז א צורך, נאר די פראבלעם איז געווען די עטיטוד, שמואל וויל יעצט טשעינדזשן די וועג וויאזוי כלל ישראל קוקט אן זייער אייגענע מלך, און קוים א קעניג נאו פראבלעם. טויש די וועג ווי דו קוקסט אים אן, אויב דיין האבן דעם מלך איז אוועק לויפן פון די אייבערשטער, ער קען נישט לויפן קיין ערגעץ, איז וועגן דעם הער אויף צו לויפן, פארקערט, זאלסט פאוקעסן ווי אזוי ענק מיט ענקער מלך קענען דינען די אייבערשטער, ברענגט נענטער צום אייבערשטן דעמאלט וועט זיין אלץ גוט. דאס איז די פרק. כ'וועל נאר זען אויב איך האב עפעס אויסגעלאזט, כ'האב מסתם יא עפעס אויסגעלאזט אבער טו בעד. יא. פיין. דאס איז פרק י"ב.